السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على رسوله المصطفى سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته واقتدى بهدى إلى يوم لقاء الله تعالى عز وجل. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة توصلنا وتسهلنا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة أنال بها زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Al-Mukarramin, para alim, para ustad, para guru-guru ngaji, wana khusu Ki Haji Salamin, Ustad Taufik, Lora Muhammad Nasrullah, sè sanget sadhâjâ abdhina amolja'aghi, para hadirin, para onjhângan sè samè molja, ta' loppa dâ' ka sohibul bait, sohibud da'wah, Pak Yul Tomin, sè sanget abdhina amolja'aghi. Sobung kalimat sè pantes èatorraghi pada kasempatan arè samangkèn, malaèngkan pujian rasa syukur dâ' ka hadirat Ilahi Rabbi Azza wa Jalla, sè ka'dimma kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è sa'at samangkèn Allah masih kasokan aparèng sempat, aparèng sehat, sehingga sempat menghadiri undangan walimatus safar dari Bapak Yul Tomin. Sè sadhâjâ sangkèng karna ma'unahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalawat salam senantiasa tercurah limpahkan dâ' ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para tarètan sè samè molja. Ternyata ujian panèka ta' osa ngantos ka Mekka, Pak. Kaulâ ghun dâpa' ka'dinto ghi' bhuru pon bâdâ ujian. Pertama, kaulâ mènta kopi neng è dâlem. Tuan rumah ajâwâb, "Ta' ngennèng ano kadhâtengngan lamat malemma bâdân tamoy ta' ollè berri' kopi, èkarabeng," jân. Can tuan rumah, "Èkarabeng," jân. Nèka apes pon, Pak, apes. Terros sakejjhâ' aghi' pakon pinda ka langghâr, dâpa' ka langghâr mator dâ' ka pottrana, "Cong, dâpa' ka bab ngajhi, Na', al-qafu bil kopi," jân. "Oh, èngghi pon, èghâbâyyaghi, èghâbâyyaghi," jân. Pon lekkassa dâteng, kopi ngaghâ' ngènomma, acara èmolaèn, Pak. Kan ujian nèka nyamana. Ella ta' tolos ta' ngènom ya' sampè' satèya. Ujian. Dhâddhi, moga-moga ujian panèka kan membawa hikmah. Dan Pak Yul nanti sampainya ke Mekah Madinah pasti ada ujian, tapi ujian ghellâ' moga-moga sè èparèngaghi Allah sesuai kalabân kemampuanna Pak Yul. Amin ya rabbal alamin. Pak Yul, panjhennengngan ampon menjadi duyufur Rahman samangkèn. Napa sè èkoca' duyufur Rahman? Tamu kemuliaan Allah. Tamoya Allah sè molja, tamu pilihan Allah. Mon cè' sangkèngan panjhennengngan ta' èpèlè bân Allah, maka panjhennengngan mangkèn ta' bisa berangkat dâ' Mekah Madinah. Karena ampon jelas pilihan Allah èparèngaghi dâ' panjhennengngan, Pak Yul, maka siapkanlah segala sesuatunya. Pertama, ngangghuy pakaian-pakaian sè bhâghus, sè bersè, sè soccè. Èsertaèn aom-ro'om. Nomer dua, dâri sifat sè bâdâ neng è Dânci, Èbhâkta'a ka Mekka Madinah, sè biyasa neng è Dânci jhâ' ghibâ ka Mekka. Mon neng è Dânci biyasa aghâjâ' kalabân cara bât-talèbât, dâpa' ka Mekka ampon jhâ' aghâjâ'. Jhâ' aghâjâ' pon dâpa' ka Mekka. Tujuan ke sana ibadah, akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyarèya ridhâna Allah, nyarèya syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè biyasa neng è Dânci panjhennengngan ponèka ghâllu, sar-kasar, ya. Biyasa ngoca'an colo'an ka tatangghâ, ambu la. Kadâ', jhâ' ghibâ ka Mekka. Karna colo'an rèng Mekka bân rèng dinna' ta' padâ, Pak. Bâdâ sè kandel bibirra, ya bâdâ sè tèpès. Tak usah dibawa ke sana. Kenapa? Ca'an sè ghellâ', semua haji ponèka bisa mabrur, bisa makbul dengan sebab dhâbuna Allah, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Nyampornaaghiyâ sampèyan, Pak Yul, dâ' hajjina bân umrana, lillahi, niyatèn semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, pertama, niat alakowa ibadah, menunaikan rukun Islam sè kapèng lèma', semata-mata tojjhuwânna dâri compo' menuju Makkatul Mukarramah wa Madinatil Munawwarah, nèka niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' niat sesuatu ampon. Misalnya, engko' mon la dâpa' ka Mekka Madinah, molè engko' ghu'-lagghu' dâpa' ka Dânci, pas bâdâ orèng sè ta' ngoloka Pa' Ajji ka engko', entor kopa bân engko'. Misalnya, misalnya nèka. Tollè nèka. Berarti ghânèka tojjhuwânna kaangghuy manossa, bânnè kaangghuy nyarè ridhâna Allah. Bânnya', Pak, ta' sakonè' ton orèng panèka dâpa' ka Mekka Madinah, bilâ ampon molè mon ta' èolok Pa' Ajji, dheng-nyorodheng la. Nyorodheng pas ta' sabbhâr. Ta' sabbhâr polana ta' èolok Pa' Ajji. Enga' ka bhândhâna, can. Enga' ka bhândhân pon 35 juta sampè' 40 juta. Lho, bânnè enga' ghânèka. Hajji panèka paghi' ta' èkasandhâng di hadapan Allah. Songko' potè ta' èghibâ di hadapan Allah. Dâpa' ka barzah, ta' ètanya'aghi Pa' Ajji, Bu Ajji. Ètanya'aghi asma. Nah, pekerjaan haji adalah hanya Allah sè bisa mamakbul, sè bisa mamabrur, bânnè kalabân oca'na manossa. Mèlan dâri panèka, jhâ' nyarè alem manossa, ngèrèng nyarè alem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ghi, Pak Yul? Pon, sadhâpa'an ka bârâ' empèyan ghu'-lagghu' dâpa' ka Mekka, marè pon pelaksanaan wukuf, empèyan dhuli nyarè sè. Otabâ sè jhât nyarè sampèyan. Obâ nyamana sampèyan nèka. Ta' lebur mon dâpa' ka Dânci nyamaèn Jitomin nè ta' lebur, ten. Korang mapan, Jitomin ta' mapan, ten. Iyâ, mon polana sè masoghi nyaman Tomin rèya. Sè maberangkat ka Mekka Madinah mon polana Tomin. Tapè lok-olok jhâjhuluk panèka, mon èjhâjhuluk Jitomin korang bhâghus. Tako' teppa' ka orèng sè bâghârdas mon abhânta, dâ' emma la Jitoman rowa. Tako' pas iyâ bânga' nèka, Pak Yul. Mangkana, mènta sè mapan. Dâpa' ka Mekka, pon saka-sokana panjhennengngan, kaulâ ta' bisa malaèn panjhennengngan. Mènta sè saè, ampon. Kor jhâ' mènta adâ'na sè, ampon. Ghi, hajji sè, ampon ta' osa. Sè dhin rèng Mekka, bânnè dhin rèng kanto. Mon dhin rèng kanto bânnè sè nèka kan kamolja'an, nama kerajaan, nama mon neng è kanto anggota dewan, mon neng kanto anggota MPR, mon neng è kanto nyama-nyama kebesaran, mon è Dânci empèyan pas mènta nyama sè, bânnè nyama kebesaran ghânèka. Bânnya' pas ghi' orèng sè ngolok nèka, Pak. Dâ' emma sè rowa la. Bânnya' pas ma'nana sè nèka, sè bengko, sè meller, sè dhujân. Ghenna' pas. Ghenna' jhâ' mènta sè. Mènta nyama-nyama ghi pon la. Haji Abdul Latif, ta, mon Haji Abdul Latif nèka ma'nana atèna sè lembu', atèna sabbhâr, pas dâ' budi panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè sabbhâr, dhâddhi orèng sè lembu' pamèkkèrra, dhâddhi orèng sè lembu' bu'-dhâbu'na mon nyamana Haji Abdul Latif. Abdurrahman, nèserran pas ka orèng. Abdurrahim padâ, bellâs bân nèserran pas. Dhâddhi, ompamana Haji Abdurrahim panjhennengngan dhâddhi orèng sè bellâs bân nèserran ka orèng, ka tatangghâ bân ka na' poto. Dhâggi' kaulâ ta' bisa malèn sakasokanna panjhennengngan bilâ ampon dâpa' dâ' ka'dissa'. Para tarètan, para rabu sè molja, ghellâ' kaulâ bân MC disebut nama Kiai Hambali. Nèka ta' lengkap, Pak. Padahal engko' la kaonjhângan dinna' la segghut. Segghut ta' lengkap. Bânnè keberatan, bânnè. Palengkap sakalè mon nyebbhut asmana kaulâ. Imam Hambali Syekh. Syekh nyama abâdhân kaulâ. Palengkap sakalè. Kenapa? Karena lambâ' èsalamettè, Pak Yul. Dhâddhi mon mangkèn èolok Hambali malolo berarti salameddhân lambâ' ghuru ta' katarèma, ten. Dhâddhi malè paddhâng jhâ' katarèma kodhu palengkap. Napa? Soro nyamaèna. Bhindhâr Hambali Bhiddhâng, yâ. Arèya rosaka cara, arèya rosaka. Dhâddhi nama lengkap dhân kaulâ ka'dinto, ma'lè panjhennengngan biasa dan membiasakan nyebbhut asmana orèng dengan asma sè lengkap karena lambâ' abâ' ponèka èsalamettè bân rèng seppo. Kaulâ ta' parlo èolok kiyaè. Ta' parlo, ta' parlo èolok ustad. Ta' parlo. Ta' penting ka'dinto ka dhân kaulâ. Èolok ka Hambali ngèrèng, kor ta' tao kacangkolan. Bhunten, no ta' penting ka dhân kaulâ, cè' ta' pentingnga. Kenapa, ghi? Karena mangkèn orèng pènggiran ponèka, Pak. Kaulâ nèka belajar dari masyarakat sebetulnya, mendengar dari masyarakat. Orèng mangkèn ngolok kiyaè ponèka pèra' ghun èkala' dâ'-pandâ'. Saè, Kè? Sehat, Kè? Nèka ta' mapan kèdingnga, Pak. Ta' mapan nèka kèdingnga. Cè' ta' mapanna. È sèttong tempo kaulâ neng è compo' asapowan ma' nyaèna sakè'. Tatangghâ lèbât. Nyapo, Kè? Ayo, lebur napa enten nèka? Lebur napa enten nèka? Ta' lebur, ten. Nyapo, Kè? Ah, bhânta ressem sè èpakalowar, ta' lebur sakalè. Pamapan paghenna' mon ngolok ka kiyaè. Nyapo, Kiyaè? Nèka sèpa' ghâghâ' nèka. Dhi kan kaulâ ta' patè pèrak èolok ka kiyaè. Nga' ghânèka polana, pas segghut kaulâ. Sehat, Kè? Kaulâ jâwâb pas, sè rèng binè' sè ngoca' ghânèka, "Saè, Kè?" "Èngghi, La'," kobi' kaulâ. Ghânèka kan lajânna, pon. Duwâ' jâ' la lajânna jârèya. Èjâwâb padâ aremma malè nga' jârèya la bhântan rosak. Mangkana, jâ' sampè' parosak mon abu-dhâbu, but-nyebbhut nyamana orèng. Ustad, wah. Ollè ustad rèya. Orèng tèng orèng amèt neng compo', "Nyaratat." Ra. Lebur nèka. "Nyaratat." Amèt mon polana ta' lebur ten kèdingnga. Mongghu paghenna' nyara ustad, nèka kan bhâghus. Mangkana walaupun hanya kata ponèka bâdâ akhlak ka para rabu, bâdâ tatakramanna. Maka dhâri ka'dinto, mon but-nyebbhut asmana orèng, palengkap bân pasaè sakalè, kèdingnga malè saè, bân dhân kaulâ ta' penting èolok kiyaè panèka. Dhân kaulâ pribadi ta' penting. Ngèrèng panjhennengngan ngolok ka napa bhâi. Para rabu, para tarètan sami molja, singkat saos dâ' ka inti samangkèn. Pak Yul, dhân kaulâ nyango'na dhâbu, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma dhâbu ka'dinto bâdâ empa' parkara sè bisa maso' sowarghâ tanpa hisab. Terro sampèyan? Terro, ghi? Nah, orèng mon terro maso'a sowarghâ tanpa hisab. Maksudnya tanpa hisab, tanpa diperiksa. Malaèkat ta' atanya, ro-moro bâdâ neng è dâlem sowarghâ. Tadâ' tèmbhângan ta' kennal, Siratal Mustaqim ta' tao, neng è hisab ta' tao, neng è tempat persidangan tidak pernah tahu, ro-moro bâdâ neng è sowarghâ. Empa' parkara kodhu kalako. "Idza kana yaumul qiyamati yadkhulul jannata arba'atun bighairi hisab." Empa' parkara sè bisa nyebbhâbbhâghi maso' sowarghâ paghi' neng arè kiyamat sè tanpa hisab. Nomer sèttong, al-alimul ladzi ya'malu bi ilmihi. Orèng alèm sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Pertama, orèng alèm sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Mangka mon dhâddhi orèng alèm, jhâ' rè', mon bâdâ orèng atanya sesuatu, langsung dijawab. Apa polè mènta'a sambung du'a ka orèng alèm, ayu langsung du'aaghi. Nèka nyamana orèng alèm mengamalkan kalabân èlmona. Yang pertama. Yang kedua, "Wa man hajja wa lam yarfath wa lam yafsuq hatta mata." Ma' ta' èbâca yarfus, ma' èbâca yarfas. Dinah ta' osa atokar polana rèya. Arèya engko' mala'ana orèng hajji, bânnè mala'ana nahu sorop rèya. Ma' ta' èbâca yarfus, ma' èbâca yarfas. Ghânèka nyamana menfathakan ain fi'il di fi'il madina, fa'ala. Rafasa. Wa lam yarfas. Wa man hajja, bân dhinèng pasèra orèng sè hajji. Wa lam yarfus. Bân orèng hajji nomer 2, marèna hajji, wa lam yarfas, wa lam yafsuk. Ta' ollè abu-dhâbu kotor. Ta' ollè ata-bhânta ressem. Ta' ollè abhânta-abhânta sè masakè' atèna orèng. Ta' ollè abhânta-abhânta sè ta' nyaman èkèdingngaghi. Nèka yang pertama. Yang kedua, yafsuk. Ta' ollè alako jhubâ', ta' ollè alako ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatta mata, sampè' matè. Jadi, sè èmaksod panèka kaangghuy orèng sè ponteng hajji. Dhâddhi, nomer 2, mon terro maso'a sowarghâ tanpa hisab, bilâ ampon lastarè hajji, ta' ollè abu-dhâbu kotor, ta' ollè abu-dhâbu ressem, ta' ollè abu-dhâbu sè ta' èridai Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bahkan ta' ollè ngalakonè kalakowan sè ta' èridai Allah, kalakowan dhusa, kalakowan ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sènga' la ambu, sè ngoca'an lambâ' ri'-bâri'ân panèka korang ajhâr ka orèng ambu. Patè' ka orèng ambuin la ambu, ambu, ambu. Dhâddhi ompamana Pak Iyul lagghu'-lagghu' dâteng, nèka praktekka ka ghulâ ghu'-lagghu', ghulâ kan sejarah. Pak Iyul kodhu bisa ngobâ la. Ajunan ra, dâ' iyâ la. Makè ka ipar la obâ la kodhu. La obâ. Makè ka kanca akrab, ah. Bâ'ân, Kè'? La, ambu jhâ' ngoca' Kè' polè, la. Kodhu sapa dengan sapa kalimat-kalimat sè bhâghus dengan kata-kata yang baik. Mon terro maso'a sowarghâ tanpa hisab. Ta' sakonè' para rabu, orèng teng Mekka ponèka sè semakin parah pekerjaannya, sè semakin jahat kelakuanna, karena mungkin ka'dinto tandhâ hajjina hajji mardud. Naudzubillah. Tarètan dân kaulâ, Pak Iyul, mandhâr moghâ ta' ngaollè hajji mardud. Amin. Ya Rabbal Alamin. Dhi ghâmpang carana. Dâ'remma carana? Ayo panjhennengngan ajhâr polè. Tello'. Mon adhâbu, pamapan. Terus kemudian palambâ' ka orèng. Sè asalla mon bâdâ tamoy ta' toman èberri' ngakan, mangkèn berri' dhâ'âr pon. Sèra'a bhâi tamoyya pon. Jhâ' pandang orèng. Jhâ' pandang orèng. Dhi, nomer tello', ifsya'us salam, mabânnya' aolok salam. Nèka tandhâ-tandhâ hajji mabrur. Pertama, dengan ucapan-ucapan yang baik. Yang kedua, ponèka segghut aparèng dhâ'ârân. Nomer tello', èngghi ponèka mabânnya' aolok salam. Waalaikumsalam. Bârâs bâ'ân, Bro? Nèka ta' olok salam, nèka ta' mapan nyamana. Diambuin, pon. Dhâddhi, kalimat-kalimat kadhi ka'dinto pakon amallaghi hatta mata, sampè' matè. Mon marèna hajji ponèka ta' kellar, sampè' mengeluarraghi kata-kata kotor ka orèng, dan bahkan sampè' ngajhâk acarok ka orèng, natta'a ka orèng, berarti hajjina ponèka, hajjina ta' katarè, hajjina mardud. Mangkana malè ta' mardud, ayu errèm, hati-hati, korangin. Korangin. Mangkana rèng teng Mekkah nèka paraban rèng teng mondhuk, Pak. Mon rèng mondhuk lambâ' mon ngèco' jhârân, dâpa'an ka masyarakat. Mon nèng è pondhuk ngèco'an jhârum, dâpa' ka masyarakat bhâkal ngèco' jhârân. Can rèng kona lambâ'. Padâ bân rèng teng Mekkah nga' rèya. Mon nèng è Mekkah meller, ta' niyat ibadah, ta' nyarè ridhâna Allah, ta' nyarè syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad, meller nèng è Mekkah. Bâdâ orèng nyèngkol ètorkop, bâdâ orèng nèddhâ' sokona mandellik. Nèka ta' ollè para rabu, kalamon ka'dinto sè èkalako bâdâ nèng è bârâ', insyaallah, lè'-molè'na ponèka bhâkal ta' èsapora sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Carana, ayo latihan sabbhâr, dâ' remma mon ècèngkol rèng celleng panarèma. Panarèma, muhasabah, berarti abâ' rajâ dhusa. Tako' mè' malaèkat aroba orèng celleng. Polana lambâ' bâdâ, Pak, majhâdhi' ghulâ nèka. Dâpa' ka Mekkah, ju'-toju' nèng è masjid. Marè sanèka pas dâteng orèng ta' èkennal. Ro-moro èbukka' songko'na pas èyaddhu cèthagghâ, Pak. Èyaddhu pas cèthagghâ. Iyâ, tuh, ghânèka adhungèng dhibi' ka dân kaulâ. Ma' sanèka nèng nyamana Pa' Yus nèka. Anapa Pa' Yus ma' pas sanèka, Pa' Yus? Iyâ, jârèya engko' lambâ' ngaduwân sapè, jân Pa' Yus. Lambâ' engko' ngaduwân sapè. Dhâddhi engko' èyaddhu bân malaèkat pas tang cèthak rèya. La, ta' osa tako', ta' osa kobâtèr. Sè polana amba' meller, sè polana lambâ' abâ' panèka meller neng Indonesia. Toman meller lambâ' neng Indonesia. Dâpa' ka ka'dissa' asojud ka Allah, mènta sapora ka Allah. Pakènè' dâ' ka Allah, buwâng kasombongan, buwâng kariya'an, buwâng katakabburan. Jhâ' sampè' nalpè' neng è atè panèka, niyat mènta sapora ka Allah Ta'ala. Insyaallah, kalakowan jhubâ' sè toman èkalako abâ' neng Indonesia panèka ta' bhâkal ètampillaghi bân Allah, ta' bhâkal èpapaddhâng sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan cara pabânnya' maca istighfar, ècèngkol rèng celleng aistighfar dâ' ka Allah. Mo-temmo padâ, ompamana neng Masjidil Haram, ma' petteng Masjidil Haram rèya. Ternyata erroh ka rèng celleng nobâ'ân ka sampèyan, mèsalla Pa' Yul, ompama aistighfar. Bânnya' orèng panèka kadhâtengngan orèng celleng mo-temmo pas padam, jân. Bânnè padam ghuru katopowan erroh ka rèng binè' celleng. Tèghâl ompamana bâdâ empèyan katemmon bân nga' ghânèka, ma' pas padam Mekka. Ta' osa lè-tolèyan ka attas pon, ta' osa. Tao? Ta' osa. Tako' mè' teppa' ka sè tompo' ghuru, Pa' Yul. Nèng ghâdhing teppa' ka sè tompo' mèn pas ta' bettah dâggi' atèna. Bânnya' ghi'an. Kenapa ini contoh para rabu bahwa neng è Indonesia panèka lebur ngalakonè kalakowan maksiat. Mangkana, mon mabânnya' istighfar dâpa' ka ka'dissa', insyaallah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pesan ghulâ ka sampèyan, pabânnya' maos, "Shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Dua, istighfar sarengngan "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Buktèyaghi ka'dinto. Manabi panjhennengngan dâlem kabâdâ'ân ropek, panjhennengngan dâlem kabâdâ'ân sella', atawaf baik asa'i, baca "Shalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Mon ta' mèyak ka'dinto, kèng berarti sampèyan ta' khoso'. Mon ta' èpasalamet bân Allah, berarti sampèyan ta' khoso'. Banyak sudah bukti para tarètan, kaulâ menyampaikan nyangowèna kadhi ka'dinto dâ' ka orèng-orèng sè mangkat dâ' ka Mekkah Madinah, èpasalamet sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pabânnya' istighfar, sarengngan mabânnya' maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah," nyamana ka'dissa' shalawat mukhatab, sè langsung dhep-adhebbhân sarengngan Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manabi shalawat sè laèn, bânnè, bukan mukhatab, ghaib ka'dissa'. Dhâddhi, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah," ka'dissa' shalawat mukhatab, nyamana sè langsung jun-ajunan sarengngan Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nomer tello', "Wa syahidul ladzi fil ma'rakati li i'la'i kalimatillah. Wa syahidul ladzi qutila fil ma'rakati li i'la'i kalimatillah." Nomer tello', orèng matè sahid sè mempertahankan, meninggikan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè berjuang di jalan Allah, mempertahankan agama Islam pas matè, ghânèka matè sahid yang juga ka'dinto jhughân maso' ka sowarghâ tanpa hisab. Nomer empa', "Wasakhiyul ladzi iktasaba malan minal halali wa anfaqahu fi sabilillah bi ghairi riya'in." Nomer empa', dhâddhi orèng sè lambâ'. Lambâ' dâ' ka harta bendana sè hasil mencari dari harta halal, kemudian dilanjutkan menginfakkan, menyedekahkan fi sabilillah, bâdâ è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro maso'a sowarghâ tanpa artèna, dhâddhi orèng jhâ' rè'-cerrè'. Mon cerrè', jangan mengharap maso' sowarghâ tanpa hisab. Ya, maso' kèya ka sowarghâ, tapè modi, modi, modi. Modi. Ayo, dengan cara bagaimana? Mon andi' harta hasil daripada pencaharian sè halal, maka sebagian kita makan, sebagian kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ masjid rosak, ayo bantu, sedekahaghi hartana. Pondok pesantren membutuhkan, ayo bantu. Langghâr, selama ditempati ibadah, panèka membutuhkan, ayo sedekahin. È compo' pa'-parappa'an, Pak. È compo' pa'-parappa'an abângon mangkèn. Kaulâ madâpa' mè' pola terro sampèyan maso'a sowarghâ tanpa hisab. Daftar ghulâ ka sampèyan nèka. Daftar. È compo' pa'-parappa'na bângon langghâr, tingkat neng compo', Pa'. Bhuto keramik, bhuto kolè'an ghi'an. Karo mangkèn nèka kor la ata'. Adâ' kolè'na tadâ' ghi', keramikka tadâ' pola. Mè' pola bâdâ sabâgiyân tan-tarètan ingin menyumbangkan harta bendanya, ngèrèng. Diperbantukan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon terro maso'a sowarghâ tanpa hisab. Oleh karena ka'dinto, kaulâ titip dâ' ka tarètan Pa' Yul, sadhâpa'an panjhennengngan dâ' ka Mekkah Madinah, ngèrèng panjhennengngan ampon kodhu ta'at dâ' ka mutawwif, atoro' oca' ka pembimbing, mutawwif sè bhâkal malaè panjhennengngan, sè nonton panjhennengngan, molaè dâri berangkat awal tawaf sampè' marè, dâri sa'i sampè' marè, sampè' dâ' ka tempat wukuf nantinya, sampè' abâlang panjhennengngan panèka mengikuti napa sè èparènta mutawwif. Kalamon kalowar dâri ka'dinto, kobâtèr tako' hajjina panèka ta' sah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ Pa' Yul ka'dinto selalu narèma'a bimbingan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èjâgâ'â sareng Allah, ètolongna sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga semua pekerjaan rukun-rukun hajinya panèka tidak akan ada yang tertinggal dan bahkan melaksanakannya disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', atas kacangkolangan bân kahilafan anyo'ona maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.